Utenga wanga walero pa 11 February 2024 ukupita kwa anthu onse amene amamenyera ufulu muno Malawi, kunena kuti mmene lili dziko la Malawi lero sizoona kuti tiziyanamiza Malawi kuti ife ndife omenyera ufulu. Chikhalire ni chotiri ya feki, chikhalire ni chotikufuna kuti tizilandira ndalama. Ndikupempheni inu amene mukudziwa mu mtima mwanu kuti simukwanisa kuwatumikira Malawi ndi mtima wonse, musiye ntchito imeneyi yotumikira ndi kunamiza Malawi kuti inu ndinu ma-activist. Chikhalire ni chomukudziwa kuti ndinu afisi agwape amene mukufuna kuti muziba ndalama za ma-politicians ofoka mutu ndi cholinga kuti ntchito zanu zizioneka ngati ndi zenizeni pamaso pa Malawi, koma chikhalire nicho muli asizinantole. Ndikutha kuona posachedwa pompano activist wina amene wakhala akupanga matama muziko lino akulowaso chipani cha MCP. Ndikuthaso kuona andale ambiri akulowaso chipani chimenechi cha MCP chifukwa akonzeka kwambiri kugula anthu, ndipo ndalama zimene aba muzaka zimenezi asavuka nazo. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, amene timangoyima pa chilungamo, kuswa kugaza, sitimaona nkhope ya munthu, sitiyang'ana chipani chache kuti iyeyo akuchokera mu chipani chanje. Ikakhala nkhani yobandula sitiona kuti uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa Ford, uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa MCP, uyu ndi wa chipani cha Mbewe, uyu ndi wa ndani. Timangobandula chifukwa ntchito yathu ife ku Malawi First ndi kuwaunikira Malawi njira yabwino kuti aziziwa zenizenizo pamene akukonzekera chisankho cha 2025 akakhale kuti apanga kale chiganizo chimene chizawapindulire iwowo ndi ana awo. Sitimannyengerera munthu chifukwa ifeyo wathu weni ndi Malawi amene ali akuzunzika, amene ali ndi mavuto osiyana-siyana. Ndipo izi wina afune asafune tizapitiriza kulankhula makamaka kukamuyimirira munthu amene alibe mawu, the voice of the voiceless. Ndipo tikudziwa kuti pang'ono ndi pang'ono God is watching, God is taking everything, ndipo palibe amene angasuse chifuniro cha Mulungu. Pamene parliamenti ikupitirira mawa lino, ndafuna ndichenjeze kachikena makamaka inu a chipani cha DPP, kunena kuti mawali ndi pamene sogolo la chipani lanu likaoneke kapena ayi. Ise do or die. Ndafuna ndikuchenjezeni izi chifukwa ndikutha kusatira zonse zikuchitika ku nyumba ya parliament. Ndipo mukapusa monga mene ninakuuzirani muja, mukapusa uku ndiye kutha kwanu kwa chipani chanu cha DPP. So kairo muli ndi asogoleri anu ena amene chidwi chawo changoyang'ana pa makobiri, koma sakudziwa kunena kuti chipani cha DPP ndi chipani chimene chili ndi anthu ambiri, aphungu ambiri amene anapasidwa mphamvu kuzera kuma standing orders aku parliament kuti iwo azikhala ndi leader of opposition.
ndipo zikutengera chipanicho posatiranso malamulo a chipanicho kuti mukhale ndi leader of opposition amene inu mukumufuna. Kuteroko litmus test yanu ndi mawa kapena wiki imeneyi. Mutakhala kuti inu mukuziwa chimene mukupitirira ku parliament, palibe amene atakakusewereseni. Koma soka ilo muli ndi anthu anu mkatimo amene amaoneka kuti ndi anthu okuti anapita ku sukulu. Ena mwa iwo soka ilo akukonda makobiri kwambiri kuposa ziko lawo. Ndimakumbukira ndili mwana nthawi ya mbuyomu malemu John Ungazipake Tembo, mzimu wawo use mumtendere. Munthu amene analowa chipani chake cha MCP ndi kuchikonda osatulukamo kuchokera siku limene analowa pakana kukatulukamo ndi kumwalira ali mu MCP. Ameneyi ankapita ku parliament ndi cholinga kuti akayimirire ziko. Ndipo inalipo nthawi imene anayima nji ngati leader of opposition ndi kunena kuti section 65 number 1 budget number 2. Iniyonso mutakhala kuti ndinu anzeru a DPP, nthawi yokuti mukayimise nyumba ya malamulo ndi inoyo kukawauza kuti leader of opposition number 1 budget number 2. Koma soka ino muli ndi asogoleri ena oganiza ngati anachidwe, oganiza ngati nkhuku, amene akuona ngati kuti akanene choncho mwina akhoza kumangidwa, kuti mukayime nji ndi kutulukamo mu nyumbamo kuwauza kuti ife sitingakambirane ngati nkhani ya leader of opposition simuichita resolve, chifukwa malamulo akuchita kunena kiriere. Ndipo mukalolera kuti khoti lizikuchitani move inuyo, ndinu anthu opepera kwambiri, mukhala anthu ombwambwana, chifukwa khoti sili malamula za ku parliament, khoti limachita implement za ku parliament. Choncho inu mukafuna kuti musasatire zimene zimanena parliament imenenso imakonza malamulo, ndiye kuti muziwe kuti chanu china chilichonse chiwonongeka, ndipo uku ndikutha kwa chipani kwanu. Ndinakuwuzani kunena kuti anthu awa apa ali ndi mapulani ovuta kwambiri, amene ngati simuzitenga bwino ndikubwerezanso, ndikubwerezatu ineyo tu ndikubwereza kunena kuti ngati a DPP simuzitenga bwino ulendo uno mukafita kuja kuzisankho mulibe kandideti, chifukwa cha chibwana chimene inu mukupanga kulekerera zinthu. Ndiye tikufuna tikuyeseni kapena akufuna akuyeseni wiki imeneyi, mukakangololera kunena kuti leader of opposition akakhale amene inu musakumufuna mwathera pompo. Ndinakuwuzani mbuyomu kunena kuti inunso muli ndi ufulu opita ku khoti kukatenga injunction ndi kuyiyimisanso ngakhale nyumba ya malamuloyo, kuyiyimisa kunena kuti nyumba ya malamulo siyikumana pokapokapo tichite resolve nkhani ya leader of opposition. Koma popeza ena mwalowerako makobiri ndipo simukuziwa chimene mwabwerera kumeneko, simukuziwa kunena kuti amalawi akuvutika motani, simukuziwa kuti ngakhale muzipatala mwakumabweza anthu kuti olo akammange bandage akagule panadolo kulibe. Mwalamu kuti mukapange zimene zozo mmangosatirako makobiri, mukusatirako matii, mukusatirako maalawansi, koma kuti mumuyimirire munthu wakumuzi, zimenezo inu mulibe nazo ntchito. Ena nukha muli ndi milandu mmaopa kumangidwa, koma ena ife ngati ineyo sinimaopa kumangidwa ndimangoyima pa chilungamo. Motero kuti anthu ena anu musamaname kuti ndinu a DPP, ena anu munagudwa kale, ndipo olo parliament yomweyi imene imukukumana mwakumana kale ndiye akuboma mwapasidwa kale makobiri kuti mukapange zakuti muzikapanga zoukira zonsezo. Ine ndikuziziwa ngati DC komanso president wa anthu osauka, ndipo ine siningalolere kunena kuti anthu anga azikapitiriza be kusauka ndikumakavutika. Inuyo a DPP mulipo mwalomo kuti mukayime munyumba mujamo muliuze boma mfundo zokuti zipindulire ya Malawi. Ndipo ndanena kale kunena kuti
kapena ndinanenaso kale kunena kuti nthawi ikubwera imene sipano ife ngati amalawi first tiyauze amalawi kunena kuti msogoleri amene tikumuona ife kuti akhoza kusogolera Malawi ndi wakuti ndipo ife zimenezo tizipanga. Ndipo mukaziona ngati ndinu madolo muona zimene titi tikupangeni, koma ineyo palibe zokuti ndikanyengerere iya chifukwa pakali panopa amalawi akuvutika kwambiri. Ndipo inu chimene mukupanga a DPP ndi chibwana chachikulu, mwalomo kuti mukhale united mukufunanso muzikhala divided. Tikunena pano mwinaso nkutheka mwaka nyamuka kupita kuchoka mmakwanu kupita ku parliament osakumana olo ku caucus ndikukambirana kuti kodi tikakambirana zotani, tizikapanga zotani. Nyumba yanu siri bwino, leadership yanu mukuyenera kuti muisamalire kwambiri chifukwa ngati mungonyamuka ndikumapita ku parliament without a caucus you are done. Ndikunena tu zimene zosakhala ku DPP koka ngakhaleso ku UDF ngakhaleso afford. Choncho mukapanga masewera ulendo wanu uja ndi umenewu. Mukaime nji mukanakhala ena mukanakaima nji kapena mukanapita ku caucus ndikukakambirana kunena kuti kodi how do we go forward, tipange zotani kuti ziko lathu litiliwombose, amalawi aomboke, amalawi apume mpweya wina. Koma ku DPP ko musamale kwambiri, kuli mapulani amene akonzedwa. Ndipo wiki imene ndi wiki imene muti muone nyekwe zija munkazinena kale zija muona nyekwe ngati simusamala. Awankha mawu anga okuuzani okulangizani, ine sine wachipani, ine ndine activist. Ndipo activism wanga amene akuona ndi amalawi kuti ndi wa genuine kapena ndi wa fake. Pomalizira penipeni ndafuna ndikuchiteni woni inu maziphunzisi muziko muno, chifukwa ngati kuli anthu ena amene amatengedwa ngati agalu ndi maziphunzisi. Kuujeni kwanuko, ku ministry kwanuko kwayambika council, teachers council imene mukuchitidwa demand kuti muzilipira ndalama komanso kuti muzigula license. Ndikufuna ndikupempheni kunena kuti musayerekeze kuti mupereke ndalama, ndipo ulendo uneyo inuyo maziphunzisi ndi nthawi imene mukanakhala ndi strike country wide. Chifukwa chonena kuti ngati andale amaseweresa anthu, amaseweresa maziphunzisi. Andale ngati amaseweresa anthu, amaseweresa manesi. Koma pano patikufuna tikambeza inuyo maziphunzisi kunena kuti musayerekeze chifukwa kuli anthu ena osamalika kumene koko amafuna kuti azichita promote nepotism, azichita promote inhuman behavior, selfishness, komanso coiled empty initiative kufuna kuti amusangalase ati president. Nde president yotu wakuuzani musona yake ija kunena kuti ngati kuli mavuto economic problems zimene zilipo nde anthu akukumana nazo kunja kuno ndi ena mwayioni maziphunzisi. Palibe chifukwa chonena kuti muzikalipirira ndalama ati ku council pomwe kuli teachers union kale of Malawi nde mukakonze council muzilipirako ndalama. Maziphunzisiwo amalipidwa kale 100,000, ena akamabwerako ku salary kwa mabwerako ndi 40,000, akuvutika kale, rent palibe, ana akuvutika nawo, chakudya palibe. Ndiye mukatengeso muzikamuuza mphunzisi kuti azikalipira ndalama, azikagula license. Ndipo amene alibe license asamaphunzise. Kodi chopitira ku college ndi chani? Chifukwa chopitira ku college ndi chani? Ndiye sitikufuna timuone mphunzisi wina mukambirane kumeneko ku maziphunzisi. Pasapezeke maziphunzisi ena amatama monga mmene amapangira amalawi ena bread akakwera iyo amakagula bread uja tiraki kukagula ndithu filitani yonse ya bread akuti ata malo momwe kuti asakamugule bread uja koma matama. Ndiye kuli maziphunzisi enanso amatama kugwirizana kuti tiye tisakaphunzise iyo ndi amene amakalowa mkalasi. Ineyo ndikukalowa amunanga ndikalipira. No ineyo mwakuti chibwana mupwetekesana maziphunzisi. Nangofuna ningokulangizani awani malangizo anga aulere. Chifukwa chonena kuti anthu ena ake kumeneko akufuna asangalase ati president. Chikhalire cho umphawi ulito
Malawi muno anthu akuvutika kopsa, anthu akuvutika. Lero wina wachazika panga matama kuti aye ine ndikupita kukalowa ku MCP watukwana nthawi yonseyi kutukwana. Lero umphawi imene wakupanamo ndi pamene ufuna ukalowe ku MCP. Koma abale koma ndalama umphawi achimwene koma ndiye mwatatu mwaondatu. Koma nthawi zina kumangomumva munthu pa wireless usakumuziwa zili ngati announcer ndithu. Akamalankhula pa wireless kumaona ngati munthuyo ndi wanzeru, munthuyo ndi wonenepa, munthuyo ndi wokudya bwino. Koma tabwera ku Malawi uzaone kuona zipikija zace atavala zovala chimene wabwera nacho chimozi akuvutika. Ndipo osamakhulupirira mawu okha, muzimuona munthuyo anganga maaktivist